Kelero shande osibra yanda leira kataraba Nikitazama kazi ya mikono yako inapopendeza, kwa kweli ni muujiza. Jua na mwezi vinapopishana, ndege angani wakusifu, kwa kweli wewe wastahili. Napotazama kazi ya mikono yako inapopendeza, kwa kweli ni muujiza. Jua na mwezi vinapopishana, ndege angani wakusifu, kwa kweli wewe wastahili. Na kuabudu na kutukuza. Juvenal Miès, Olivier, 2 ans. Léandre, 2 ans. Shine Finish. Apres, Sheila. Wewe ni Mungu Yesu, na kushukuru. Hata Sara mamwezesha kuzaa wakati ni bibi kizee. Kwa sauti yako bahari imepisha, wana wa Israeli wakapita. Sema neno, watoto wako tutatulia. Jehova, haleluya. Oh Jesus. Hata Daudi alimpiga Goliath japo bado mdogo. Sauti yako ni kubwa ukisema, na kuabudu Baba, utukuzwe Yesu. Adukuremo ibyo twagabanije byose, kandi yihumanurira ubwoko ngo babe icibare ciwe, bagwane ishaka ry'ibikorwa vyiza. 15 wame uvuga ivyo ubahanura, ubahana nk'ufise ububasha bwose, ntihakagire ugukengera. Amen. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ntihagire umuntu n'umwe yumva ko adafise ububasha, ariko wumve ko ijambo n'ubushobozi Imana yashize mu mitima yacu arivyo bizoducindira twebwe. Amen. Ushobora kwibaza yuko bya bindi byose ubona ko bidashoboka, canke bya bindi byose wahora ukora byari birinze itani imbere yawe bidashobora kugucira inzira. Reka iyo opportunity twaronse no munsi wumve wogira intahe yawe nziza rwose, ndashobora kubashingira intahe umunota uburyo naho iyo ababikunda afise nk'ubushobozi umengo no hamagara amamedia yo kwisi yose abaho. Bene data, kuririmba dushajishije ukwera birakomeye cyane, birafise impact. Sinzi ko mwumva uburemere buri mu mitima yacu kumva tworirimba. Aha ndazi umwe wese arafise intahe yiwe ku
buryo bagushize ahantu wumva umengo ubwira Burundi bwose n'isi yose ati mana aka kantu naragakora ariko kuri uno munsi numva novuga izina ryawe ku rundi rugezo rwose rutandukanye sivyo. Imana ishigwe hejuru. Cyambere ni vyiza kugira indoto ukabona iserutse. Iki giserutse uyu munsi ni indoto si yacu, umugambi w'Imana waserukiye muri twebwe. Aha 14 muri mwebwe bagiye kwinjira mu bantu Uburundi buzomenya imyaka yose. Ariko bataza kwinjira muri abo 14 bazobandanya ukwezi kwa gatandatu na zibya contract twavuze bamaze kwinjira deja muri histoire, kuko aha tugeze mu buntu bw'Imana sibyo gahene. Imana bamugisha. Murabizi program niyo ngoma ndabibutse mbere ko mandanye ibintu. Uku kwezi kwa gatanu ni ukwezi ko gukuramo abantu ndwi bara no gukuramo abantu ndwi ba R&B. Dusigarane indwi bara n'indwi ba R&B. Icya mbere dusaba ni disponibility. Icya kabiri ni umutima w'urukundo. Turabizi ko uyu muntu asohotse mu kinashoboye kumva amarira, ariko ayo marira nazobe aho gucika intege, azobe ahubwo akwereka ko bishoboka gutera intambwe. Amen. Ukwezi kwa gatandatu ni ukwezi ko kumenyekanisha ibikorwa byanyu. Tuzokenera kandi cyane disponibility yanyu. Kubera iki dukorana ku wa gatandatu? Tuzi ko muri mwebwe ari abakozi nitwaje guhagarika kuza. Kubera iki dukorana ku wa gatandatu? Tuzi ko mufite amashengero musengeramo. Nitwagomba na gato yuko twoba impamvu yo kutabandanya kwanyu kwiza. Kandi tugeze ku bantu 14 tuzogeraho tuvugana n'abapastori babo. Bizotubera vyiza kugira ngo tujane hari umuco kuko iterambere ryanyu n'iterambere ry'amashengero musengeramo. Abo babareze, abo bakozi b'Imana bakwiye kubawa. Ni vyiza ko bamenya ko ugukura kwanyu kumatanye nico bakoze sivyo gahemu. Kwezi kwa gatandatu rero niho tuzoca twandikira abapastor tugenda kubaraba n'abandi tuzosaba ko tubonana nabo. Kwezi kwa gatandatu tuzokenera kandi disponibility kuko indwi ya mbere tuzogenda muri site touristique. Tuzozinduka cyane kuri uyu munsi. Kazo barakajyo ko kuruhuka, dufungure, dutwenge, tuenjoy kidogo. Hama ari ikintu cyahindutse. Twari tuzi ko indirimbo y'ivyuzuye izokogwa mu ndwi ya kane, ariko twiyumviriye niba ikora mu ndwi ya kane uko gatandatu badushikiye igikorana. Twabonye ko bo ikora mu ndwi ya kabiri. Indwi ya kabiri niyo muzokora indirimbo y'ivyuzuye. Iza muri studio, iyo ndirimbo izokorerwa audio ni nayo izotuma muhura na public, kuko le seti mu gikorane mwe muzoririmba iyo ndirimbo. Ariko hama ibindi murabizi program yo guhura n'umupastori w'umutama tukuturondera umwe yovyemera akavyumva ababyire gutena imyaka myinshi muri ministry. Ico bisabwa ari byo tuvuga n'ibyo tutovuga, ari ibintu byo Bishop Rutayisire nashoboye kuvuga parapora l'experience. Hamazorondera n'umwanya muhure n'umuririmbyi kandi ubundi umwe muko muntu uyu munsi magiri ubuntu no barasanzwe muri imvere kuri munsi tumukozi Imana dukunda. Ariko tugomba ko mugira n'izo rencontre biri mu byo tugomba ko tugomba ko muhaguruka n'abadasanzwe. Imana ishigweze. Imbere ko twakira Prince Mushindi tugomba dusangire i Heart of Prayer iri muri Luka 5:16. The Heart of Prayer kumunafise ministry, kumunafise igikorwa cyo numva ko novuga kuko mufise igikorwa, ariko nimba ari igikorwa hari Imana nyene igikorwa. Iyo Mana nyene igikorwa dutegerezwa guhura nayo in the place of prayer. In the place of prayer. Ufise mu kirundi dusome 5:16 Luke 5:16 avuga hati ariko Yesu yamaja ahantu hiherereye mu bugaragwa gusenga. That was Jesus. Tumubona Yesu ngaha nk'umukozi. Tumubona Yesu nk'uwaraje kwisi gushitsa mission. Nibuke ko Yesu ari kwisi yari Imana 100%, ariko yari umukozi 100%. Kuba umukozi niki muri uno bwami? Umukozi no kugira ikintu wahawe n'Imana ushikanira abantu. Muko namwe mufise ico mwahawe n'Imana mushikanira abantu. Benshi bafata indirimbo muri cadre kanaka, ariko je ndafata indirimbo muri cadre zibiri. Kiretse ko zituzanira ubwiza mu guhimbaza Imana ikunda kuririmbirwa, zifise message. Iyo ndazifashe muri cadre ya message
ndazigabura ama ministere yose 5 kandi ashoboye kugenda neza cyane mu by'indirimbo. Ari umuririmbyi wumva ariko araririmba ukumva neza ko iyi message iri 100% apostolic. N'umuntu azanye correction igihe abantu bariko baraja muri erazi ni apostolic mission. N'umuntu aririmbye ngukumengo indirimbo yiwe izo kwinjira hano kana katabutuma bigeze kujayo. It's an apostolic message. Iyo bigeze muri message ndabona prophetic people cange abakora mu buryo bw'ikivugisho. N'umuntu aririmba umengo ariko aravuga ivyo Imana ivuze. Israel Mbonyi kesha ariko araririmba uza kumva avuga ngukumengo Imana ivuganye n'abantu. That's a prophetic voice. N'umuntu ashoboye kuba an evangelist ariko araririmba ukumva neza ko ariko arakwegera abantu mugakiza. That is in the side biri mu ndirimbo. N'umuntu ashoboye kuba nk'umupastor mu kuririmba ariko ararira abantu no kubakebura no kubagarura mu rutondo. N'umuntu ashoboye kuba umwigisha mu ndirimbo. Bahati Bukuku ni waririmba ibitabo byose vya Bible. Kumva neza this one she's a teacher. So muri yo cadre urumva neza ko ubucuti bwawe bwa mbere butegerezwa kuba n'Imana ariko kandi n'ijambo ry'Imana. Ubwo bucuti bw'ijambo bugukwegera kuba inshuti y'ijambo. Ahandi icutanze wenyine ukamenya ngo this song indirimbo ndirimbye it's a prophetic song. Mengo ndikumvugana n'abantu muko Imana ivuganye nabo. Bana banje mu ngarukeko ubishize mu ndirimbo you are prophesying. Ukamenya this message ni evangelic. Ndikunda bwira abantu bakizwe. Uza gusanga fond indirimbo ari kintu kanaka you are fulfilling the mission. Ndikunda tawurika. Now kuri yo party urumva ko ndabafatanga muri yo cadre aho urumva ko je bingora kuvuga ngo twakira abaririmbyi twakira abakozi Imana iyo mvugo irambabaza. Je ndabona abakozi b'Imana muri cadre n'abarundi bitira ko abakozi Imana ko arabona bavuga ijambo. Kuko ijambo mwe muririmbyi ishoboye gushika kure kuruta ubutumwa twavuze. Tugarutse rero mu buzima bw'indirimbo araza kuba partajamo nibihagaze gusa naririmbye navuze. Aho rero dukene energy yitwa prayer. Kuko nimba turepresent Imana uwo tubera example neza ni Jesus. Yesu Kristo kiretse nsigura minota mike yarafise ingeso mu gitondo kare agiye gusenga avuye mu gikogwa ariko yarafise iyindi ngeso saa 9 Yesu abari maso bishitse saa 9 kandengana saa 10 n'indengana kuko sishobe kwemera kumususeruka naravugana n'Imana imbere ko musuboneka. Noje ndisirire mwese ngamuzo kumvikana cyane muri kino gihugu. Mwese ngamuzo kumvikana kuri but keep this muri yo top yawe find your place. Rondera ikibanza cibanga yawe n'Imana. Rondera ikibanza uyu musozi twaberetse muremere kuzowuzako. Rondera aho utorokera. Genda ujyamo mubwire ngo iyi ndirimbo bariko barumviriza hariya nanje sindabitawuri gituma bayumvirije. Kuko umunsi naririmbye no umunsi naririmbye nabi kurutindi misi yose. Nibaza ko ari ibindi wakoze Mana shigwa hejuru. Ndakubwije ukuri na mambona inyuma yo kuduga nduga. Inyuma yo kuduga nduga. Uzana abantu baraza bwanigeze kuzana abantu muri Kongo ngaho. Barinjira haja umukozi w'Imana. Ça c'est grave, ça c'est mon ami, il y a rien de grave ici. Il y a le grave Jésus qui a fait tout ça. C'est ce que vous dites. Kuko umuntu wese ashoboye kubibona kinjira hari akabona ukuntu hameze kuko kuba muri kino cyumba kidutira kubibura. Ndakiramo ibintu vyose atabura y'abadafite. I honor God love. Niko je nubaye Imana. Now, mu mwanya bariko baravuga ivyo, jewe kuri jewe numva kumengo umwanya no kugarura Imana icubaye. Nico nagomba kuba partage. The place of prayer before igikogwa n'inyuma y'igikogwa ni mutakaziyo kuko umunsi muzova kuri podium hariya kuko 6 ugatebera mu bantu ishobora kuba ari fin ya carrière yawe aho nyene watebeye and God finish with you. Yes of course ariko mu mwanya sivuze ngo ubiyereke nk'uwirutse ariko rondera kajyo ko gutoroka aho utorokeye shabugufi ajya mashiyara yawe bajya abantu bariko bunamira wewe hajya bavuze ngo nduwatari reka ndakubwiza ukuri ndi fake kugezaho n'ubundi ko ndibaze byo nyine so nduwatari that place is yours that glory is yours ivyo nivyo nzobabwira ninagaruka no muri concert kwigira ugacugaruka muri concert uvuga ngo narabonye yawe umunsi baranezerewe naratangaye kubona ikijuju nkanje gikomeza amashi next time Imana igushira hari hose. Thank you. Icyo nicyo nagomba kubasangiza kubijanye na prayer. Reka twakire Press Mushindi abasangiza. Thank you so much, Prophet of God. The Prophet. Asante sana. Merci beaucoup. Baje birangiye. Big Zone nigeze kumbwira ati je nashaka kuza ku misozi
ambarambwira ati umunsi umwe tuzojana sasa none naba twanaje. So I'm so happy for kubona shoye kuhaza. I just want to thank you abarongozi umupi spirituel niwe yari papa spirituel muri buryo bwawe abena cyanibuka igene Yesu avuga ati ngo abambere bazobanye ningene Yosefu yakobo mu guhezagira abana biwe baje mu yanyuranyije ibiganza. So I'm so happy kubabona abakozi b'Imana batandukanye Big Brother wanje Big Zoe ngaha abagenzi benshi batandukanye harabo tora duhira muri Ascend benshi n'abaririmbyi rero bagenzi banje ebana jere tugomba tuganire bako pesi rumva ubwo muririmbyi mugenzi wanyu also ndatimye na team nyene iri muri organisation kirabikora. All right, sasa Jake nza kubaganiriza nazogerageza gukoresha umwanya mutoyi mugabo trust me ntibikunda kunyorohera kuvuga ati ngo nikini Imana yambwiye mugabo ni ibintu Imana yampaye nza kubaganiriza. So make sure yuko mubifashe nka nkama. Hari verset biblique nturinde kuyisoma kubera umwanya yanditse mu Heburayo 12:2 havuga hati muhange amaso Yesu bakaca babandanya n'ibindi byose. Mugabo reka tutebe gusa ahantu ho guhanga amaso Yesu nk'aba artiste hama ndaza kuvuga kubera iki dutegerezwa guhanga amaso Yesu. All right, so je personnellement ndi artiste ndi umuraperi hama sinami ndi umuraperi chrétien nahora ndirimba muri team yitwa watu wa chini Prophet of Jesus arayizi yari team twagira rap twava mu Buyenzi hama ico gihe Prophet of Jesus we yitwa Sugu J Tishio abamuzi twamwita Obama. Yaje bise ibintu byo kwizera ibintu tutazi ubariko yizera ibintu birenge mugabo bano kuva kera yizera ko ari Obama ni lakini sawa sana ari n'indirimbo yo nakunda maisha ya leo sio kama jana ya leo edi bosi guma yaga mukorai sana wewe sio rumpa na primero Fana wazidi osi Zinga ziragandiga muri yakera. So donc ndi mu rappeur ntarakizwa ndi mu rappeur nkijijwe ndi umukozi w'Imana w'umu rappeur kugiye bivuze am a minister kuva kera vraiment je by'amabinderanja kugiye yabivuze gihe bavuze bati ngo reka twakire ngo umukozi w'Imana cyangwa ngo mukurindira ko umukozi w'Imana aza reka duhamagara abaririmbyi Tuntiri sasa abo baririmbyi n'utuntu tututatena nyine no gutakaza umwanya mugabo I believe yuko ndi mu minister cyo kimwe no mu pastor no mu prophet no mu apotre kandi iyo concept niyo uri sanse wowe kugira uti kubera ase nibangira kidogo wa pastor mwijuru nta pastor bazaba hari mwijuru nta prophet bazaba hari umwandisi umwe yavuze ati ngo umunsi umwe ngo predication zizohagarara cyane ngo umunsi umwe ngo uvugishwa buzohagarara ngo ariko ngo worship ntizohagarara kuko mwijuru nta munazo bwati ngo kenaye professor no professor niye navuga zo bwati no je kibanza sico so umuziki watanguye imbere yuko isi iremwa kuko Bibiliya iravuga ati ngo igihe ngo Imana yariko irashiraho amatanguriro mu fondation y'isi bacavuga ati ngo sons of God bariko barayirimba mugabo sons of God bariko baravuga barabo marayika donc kugira ni Imana ironke creativité ikwiye yo kurema isi Imana yavuga ati amunite wa imbaje mu bagaya baririmbye kuko indirimbo ira create atmosphere. Sasa igihe cyose rero umuntu amaze kumenya ati jewe ndi umuririmbyi hamuka ufise yo concept yo mu bwambi bw'Imana ikintu cyambere umenya ati jewe ndi umuntu a create atmosphere. There is a prophet niba ntiyenze ngari Elisa umusumwe ashaka guprofetiza abaje kuvuga ati oya ndubanze mu ndonderero umuntu he was a prophet anointed mugabo yaruvumenga ati I need some atmosphere that atmosphere ntaho ndi umuntu ashaka kuyicreate ni umuririmbyi ashobora gucreate iyo atmosphere kugira even a prophet agire
sharpness mu guprofetiza mu kubona mu kugira iki hama nibaza ko mwese mubyibuka yuko n'igihe Sauli afashwe n'amademons imwe mu bizimwinjiyemo ntiyigeze avuga ati ngo urashaka kumpamagarira umuherezi yavuze ati nimumpamagarira umuntu avuza inanga yego mu mizisi no muri witwa David ntiyagiye ibwami d'abord nk'umuprofeti yagiye ibwami d'abord nk'umuririmbyi avuza make you imagine the power yasohoka mu kuvuza kwa Dawidi ni kubera conscience David yari afise reka ndabwira ikintu kimwe kuri David musanzwe muri ya miryango 12 y'abanyesirayeli ntiyari umurewi David ntiyari umurewi vyitwa ko mu mategeko atari umuherezi vyitwa ko mu mategeko atari umuherezi alors que bijya bintu baterekera bijya bimazi batwara hariya mu ihema ry'ibonaniro umuntu yashobora kubijya ko wenyene yaba ari umuherezi mugabo umunsi umwe Dawidi yarinjiyeyo arabijya kandi bisigazo ntama ni kubera iki naho muri societe bitari konsikwara umuherezi misi imwe yari considere nk'umuherezi bituma tarakimwe yabaye sasa ukacubona even igihe bariko ravuza inanga imbere ya Sauli yari afise concept ya I'm not just a musician, I'm a priest. Comme aba priest aribo bari baje kwirukana amadaimoni yari afise iyo concept ya I'm a priest gusa avuza inanga nicyo gituma ni mwe mu bizamwumvira so kubera iki navuze ati duhanga amaso kuri Yesu nikubwo ibintu bibiri echambere Yesu niwe wenyine ashobora kukudefinisa Yesu niwe ashobora kukudefinisa kubera iyi competition wa moja itawatoa roho umuti wa roho aju wote hamtapase mwese ni muzotsinda me hari igihe competition udahanze amaso Yesu ariyo yo kudefinisa ni watsindwa hariyo ticket uzocuja kwiga Nika wede cha muziki na mama ngalo kugana mbeka masibiwe sasa ubu rero haje kuba validation vraiment n'abakozi Imana baravyemeje nisijui yimwe alors que wo munese uzo kudefinisa wenyene ni Yesu wenyene sasa avant ko dutangura mumva no competing gumana yo concept ya like who am I Yesu jewe ndinde nico gituma ubona Yesu gihe cyo sahuye n'abantu ahuye na Simoni avuga ati kuvuna umunsi wewe uhindusha Petero kuko yuvume ngo let me define you kuko wowe ni widefinisa par rapport ya incapacité zawe wowe uraza kumva umuntu aririmba neza uvuga ati shaka weda dini mukari kuniziti Simoni uzora bingene vraiment peut-être nka mata yari umuntu intellectuel atuje uvuga ati kandi mimi ngavuze kandi nikije kwa Junis kusomaga jewe ndumurobi mugame nashaka koresha matayo mugabo Yesu akavuga ati let me define you wowe ntube define nama weakness zawe sasa umuziki ni area iryoshe mugabo ni area irimo competition nyinshi ni area irimo competition nyinshi we ubitaki ose bitaki naho uvuga ati mini mtumishwa Mungu focus yaje mu bikorwa cy'Imana twe tuza gukompara twe nizo tuza gukompara baravuze ati ngo Dawidi ngo yishe ibihumbi 10 umugabo sawa yishe igihumbi abantu si Dawidi yagiye avuga ati bikaba ni ruwa hotel fukumi si sawa yavuze ati mini ruwa to dog nabantu sasa iyo twe tutangiye kugukompara wowe hari igihe ucuba defini na comparaison zacu ukaje usanga utanguye kwemera ingene twebwe tukudefinisa kubera muri competition wabaye disqualify urashobora kugwa ahantu uvuga ati ibi bintu ndashobora kuba ntabihamagariwe alors que ndugu yangu ndaza kubabwira batumanyaje yanje y'umuzika mwana bamwe bamwe hapo turushapigwa makuru mengi Mungu hajya ahantu twahaciye so shaka ugumane yuko iyi ni competition ariko ntize kukudefinisa ni wapasa nibisigura ngo weri mukari kutuzidi apana uri pase tu kuko no kwishuri burya abana bama babitora nibisigura ngo nibo baciye ubwenge gusumba abandi habari yandi ma parameters so icambere niwemerere iyi competition yuko ikudefinisa uwe wa kwanza uwe wa nyuma uwe ukigenda kwa Yesu ati jewe mbona gute hama Yesu yamafisi ngena kubona imisi yose Yesu akubona ukwiye akubona nk'umuntu w'agaciro akubona avuga ati wowe igikoresho canje cy'icubahiro n'igihe abandi bantu batobibona wowe hari ibintu uri kurahindura n'igihe abantu batobibona alright amen urabona ndakunda gutanga example yo mu kirere umunsi muzofata akanya mu ijoro sirtungo ngaha hari nyene connection nyene y'ijuru cyane
aha rero connection nyinshi y'ijuru ku buryo nabuze connection muri telefone nabyo rero ko tubikemura neza impande zose urabona dufate nko ngaha mu ijoro hamwe boraba hejuru mu kirere uraza kubona inyenyeri nyinshi hama abahinga bavuga yuko hariho inyenyeri zirenga amamiliyaridi mu kirere me uravye neza inyenyeri yose irafise ikibanza cayo ikayanganiramo nta nyenyeri igomana n'iyindi ariko ni nyingi sana mugabo yose irafise ubwiza bwayo sasa aha twese naho twaba turirimba R&B umuntu wese arafise ikibanza ciwe akayanganiramwo ni nk'uko uvuga ati dufashe ifi rero ngo tugire competition kwiruka hamwe n'ingeregere mukaca witwara ku musozi ifi yonanirwa mugabo ingeregere witwaye mu mazi naho ni kananirwa so uza kubona ko umuntu wese dabo arafise ikibanza ciwe sasa ntiwemere iyi competition aba ari twebwe tukudefira bisa ngo unabijua hawo bijua so twese twaje ngaha uwo muntu mwicaranye ntuvuge ati ni jamangu tu profit ubuntu bwiwe undi muvugane uronka ama contact ibiki icya gatatu mperejeko aha twaje ngaha kubera igituma twaje ngaha ni kugira amayerekwa yacu yaguke visions zacu zaguke bamwe twaje ngaha mugabo Imana iri kudukomunika ibintu bitandukanye bamwe muzobona ko hariyo ibintu uzovuga ati apavuga ati akinisi kupenda mu byuzuye award nekumba kandi gituma utakabona ni kwera Imana yakweexpose d'abord hano hari weakness kubwira ati you can do better wowe uzokora ibirengeye donc ni waza ngaha hariho ibintu wowe uri sanse kuguruka amaso y'Imana muvuga ati kubera iki ikintu cyanganirije ko yitanganirije kubera iki nakunze ama uniform cyangwa ntayakunze ni kumba Imana ishaka kwagura shadow vision yawe sasa ntushobora kwicarana n'aba ana babigi n'abandi hama ujiwaze ngo utatafutaga njia zako wewe mwenyewe profita vraiment profit utatahanye imodoka mugabo ugatahana contact ya big uzoba wungutse utatahanye imodoka mugabo ugatahana prayer prophet of Jesus uzoba wungutse utatahanye imodoka mugabo ugatahana contact yo mu cameraman cyangwa my brother my sister wibuke iki ni kibanza cha encounter cha vision hamwe ikibanza cha transformation. Thank you. Ndemeza ko Imana ibiri mu 100% kuko no twaganiriye ambira ngo mvuge ikintu je no kugira ibyo uvuga ibyo twumvise twese ariko ari ikintu aje kunyereka peut-être moi nimo gishaka ku mutima je nakize ku mutima cyane bijye bintu yavuze yabwiwe n'Imana muri 2022 bikaba ari byo byose biringa bisigura ngo ni gicapo cy'Imana igomba ku bantu bayo discount kabiri aremeje uko bishoboka kuko ari indoto Imana igwa mu Burundi ukaba warayibonye gusa kwa Moses Bliss ushobora kugira amakenga ukavuga ndagumuka nyene ndize nk'ibintu bikiri mu bintu bisaba energy yo kwizera ubu vyinjiye mu bintu vyoroshe gukunda ivyo nabwiye Muzee Bishop Rutayisire ndamubwirana iwacu niko tumeze mvuze umukozi Imana bakoma amashi tuzuma abona ko yaciye utakoma amashi izina ry'umukozi Imana rivuzwe barakoma amashi ndamubwira ni Muzee jewe nkazonanirwa kubaka ibintu binini abamarika bazontwenga n'Imana izontangarira wowe ubasebe ino waratanguye ministry ubona amatete je nkore ministry ufise inzu nkiyi nibaze ko zo kubaka bito siko wumva sikura ngo kuba gusa ariyo bomberge just say ngo nzokora ikintu gito kandi ivyo nibikiri muri cadre ya faith oya bebya muri cadre ya program kukwizera nukwizera ibitariyo none ivyo mbona none ndakuvyizera bijya no kubicakira bijya bimaze kugira ibintu vyoroshe siko ngo je no base eglise nini nyubaka nkijya na faith office je no base eglise nini kurutijya nakoreye muri faith bijere maze kuba ivyo na hawo ikintu cyose ubonesha amaso kibari cyane so mu ncamake turakiriye byinshi transformation mu igumi account amayumvise the place of vision Imana ibaheza Kristo Imana ibaheza entre ta Unity TV ni Buja TV iyi programme yanyu zorica 21h à 0h kuri Buja TV BTV sorry ijya beni incanga iyi ni BTV hama izorica kuri BTV 21h kuri Star Time irahari kuri
ya telefone babwire ama place kugira ngo nimave muhatakaza ko n'ibyanyu sibyo gahe izorica ninde no bakomeye mwakazo tururukana ni izorica kuri BTV izorica 21 kuri Star Time 116 na 781 channel kuri Canal Plus 395 kuri Azam TV 391 inani bari ni CBN ni bari betagute ya RTV betagute STNB izorica kuri 106 urumva ko kiretse ivyo nibi navyo nyene byari bikenewe aya n'amahigo benshi tutagize mwe muyagiriwe ibikurikira rero ubu tugiye hariya abaraza kubaha icayi kugira ngo uwumva ko umuhogo ahogore navuga ngo ni cyayi cyane ijyo ryagiye tuza kwicara cyane uwo bahamagara igikombe cy'icyayi remerewe gushyira ku ruhande akacinjira imbere ya jiri mwayibonye ndaza kwibereka hariya cyangwa ndaza kwibona hari igikorwa no kuririmba umunota umwe n'inusu kugeza ku minota 2 nucurangiza album ube maso turakijije ku buryo ushikanye iminota 3 tutaza kuguhana ariko quand même ni vyiza yuko utarinda kugira birebire ishoye kugabanyana chance yo gutsinda icyo rero nico gukora hariya baza kuba konta amanota 70% niyo jiri andi manota ni internet na social media kubera iki tugomba ko mwebwe mwimenyereza gukoresha social media kubigarukiye nga muza kuca muja kujya video zimaze kuduga kata video yawe cyangwa video tuza kuduga twese ipartage ibinyamakuru vyose byinshi bikomenga vya Facebook bizo kubera cisho zino competition bugira biwanyu andika n'uyu mumuhe nimero kombi bifise inyungu kiretse nimba mwe muyera yakubwiye nkuko yabwiye ariko kameme kuri mwebwe si cadre gusoko otsinda ariko ni cadre ko expose muri public kwindirimbo ni vyizo gukora himbaza Imana ariko akeneye ko public himbazanye nawe donc 30% twayisigiye public mugerageze nitwavanga mu partage iyo video nitwayitanga mu partage abantu bavuge ama uyu munsi nimuza kumenya basohotse mwese muzogaruka nga next week wasohotse tuzobigirira nga kugira ngo agende twamugumbire sivyo gahe barampropoje ngo twabwire uyu munsi nyene usohoka tumva kumengo sivyiza uzogaruka dufate kandi bisi leseze tuzanane nga dutangiye kuganira gutya bacavuga amanota yabonetse kana nibo badusengere uyu munsi kuko bo nibaza ko bahana cyangwa dusengera kandi tuvugishwa ko nyene nidukurikira donc leseze baturinga les 23 ni tuzoza les 23 tubatiko turakora amakurse y'amakinga nga ko objectif no kuzana muri ni kuri Kristo amakinga zo kazunguruka karere ko siko turatanga ibintu zivuga gutuma amabarabara les 30 tuzogaruka nga nabo nyene tubwire abasohotse ariko les 30 nabazosohoka umunsi bazomenyera uwo munsi nyene kugira ngo semaine ya mbere uko gatandatu tugenda ahantu tuzunguruke tubone igihugu tunoza ko bitahuritse nimero twabonye twatanga nimero nshasha biza kutugora muraza gukoresha amanimero mwari musa kiretse umuntu umwe ataje kugira ngo ejo nibwo ko twazanye umuntu mushasha ari umukobwa ijwi ryanse kuba twabimenye kare tuce dufata umwe mu batashoboye kubandanya yari hafi acafata nimero yakoresheje ijya munsi nimero mwabonye babahaye hajya nizo nimero baza kuzibana nimba byakunze ko baziza nimba batarashika tuza kora ko tubigenza ko baza kuziza kugira ngo muzamba muza ko nicyo gitaburitse nimba isande ni izo nimero nizo abantu bazona batora ko gezo tuzorangiriza ino competition inyuma y'ivyo icyo ndababona mu mwese no gutera imbere Mana turagushimiye kuri umwanya mwiza turagushimiye ko twakiriye umutima wo gusenga ariko kandi tukaba twicaye ku kibanza cyitwa Mahanaim ikibanza cy'abamarayika turagushimiye kuri no account twagiranye n'abamarayika ari biko biraba à l'intérieur mwamenye gora ku ngoma tuzobibona mu misi turagushimiye kuko bamenye ko basenga bagitangura kandi basenga bariko ariko kandi turagushimiye kuri no message ibamenyesheje yuko batagiye gusa gutanga imodoka baje mu kibanza cya transformation turagushimiye kuko transformation nabo nyine bagiye kuba plus transformer kugira ngo babe cya gikoresho cyawe cy'agaciro umuntu wese kucura mu magari turagushimiye kuko ikibanza cya account wese nga ariko arakomunika ubuntu the place of competition turagushimiye kuko mwami batora bavugisha baza gutabavugisha abatora baririmba neza baza gutabarimba neza kuko uri kora duha guhana hagati muri twe
turagushimiye cyane kubwa vision kuko kubona bino bintu bini twara tubibona gusa peut-être ku bazungu no mu mahanga umwe wese agiye avuga ngo nanjye uzokora ikintu kinini kingana ukuntu tugirira ubu ibikurikira uko twabonye ubuntu bwa mu byo turimo ubu ubuntu bwa bandanye bana natwe no gukurikira izina ryawe niryo tugomba kwimandanye rishigwa hejuru kandi iryo zina niryo rishigwa hejuru kize hejuru deja turi muri wowe in Jesus mighty name we pray amen mani bawo mugisha Haleluya. La baragadinga usikizo braha. Muri Yesu hari umugisha utavanze n'umubabaro. Umwami Yesu ni we wenyine atanga ibyuzuye. Abarushe n'abaremerewe nimuze kuri we abaruhure muronka ubugingo busagutse muhabwe ibyuzuye. Muri Yesu hari umugisha utavanze n'umubabaro. Umwami Yesu ni we wenyine atanga ibyuzuye. Abarushe n'abaremerewe nimuze kuri we abaruhure muronka ubugingo busagutse muhabwe ibyuzuye. Nta handi atari muri Yesu turonka umugisha utavanze n'umubabaro. Muri we niho hari ubugingo. Nimuze kuri we muhabwe ibyuzuye. Nta handi atari muri Yesu turonka umugisha utavanze n'umubabaro. Muri we niho hari ubugingo. Nimuze kuri we muhabwe ibyuzuye. Inkomezi zazuye Yesu mu bapfuye. Sawa. Urakoze nazo tushagaza ngaho. Sawa. Nakurinda byose. Urakoze cyane sawa. Merci. Urakoze. Uri libere ni sawa ntangora nawe gice. Okay. Sinibwira ko ntakumenye. Sinibwira ko nashitse. Umutima wanje urondera wewe gusa. Mu mahema yawe niho nshaka kuba. Sinibwira ko nakumenye. Sinibwira ko nashitse. Mu mahema yawe niho nzibera. Mu mahema yawe niho nshaka kuba. Nishurira uwawe mutima mwami mfise inyota yo kukumenyago. Nishurira uwawe mutima mwami mfise inyota yo kukumenya gose.
oya nukurikira commentaire nada problem gaje nabigomwe wewe waje kubitera amashusho direct boje cyambere nagushimiye kubera ko umumizisye akora ibyazi umumizisye sense mayo wakora 6 stage nice no kuri ibyazi ushobora kumukunda mu kigero merci ariko haririmba neza murakoze cyane man muri ibyo byinshi sana thank you na je commentaire wanje n'umengo wari ufite too much things wari ufite ibintu byinshi uri kurakorera icyarimwe bifaso kiyo utabaye concentrate kuri lyrics wawe hama simuze muri petition bakora ibintu sound byoroshye amapaholi sinzi ko wabyumvise nawe kugira next time ku message nayo iri present ko thank you Perez wabikoze neza just akantu gusa novuga umenya nka gukosora hari ukuntu wateye nka umengo baking yawe ariko ata baking yari ntiba bikenewe sometimes umugabo warinze neza uraho merci thank you Proso kumai impemu ya je yamatanye ni yawe uproso kumai uje muri we naranywanye nawe proso kumai ibyari muri we nibyo jewe nakawe uproso kumai uproso kumai je sinigandaganza n'akameremere k'umubiri nganza n'ubuzima bwaje kuba muri je yaranyiyuduje k'umusaraba tukikumwe ubuzima afise nibwo nanje nakawe eregani byavuye ku bikorwa namba n'ikugo cyaragiye Kristo ku musaraba narizeye ndamatura ndamakira ubuzima afise sijebo nkibako na ba kugenda ni Kristo kuvuga ni Kristo amajambo afise nde kudubuzima ko navyawe na bwego budi muri we je kubudi muri we muri we niko nibeda niwe naronkeye ubuzima aho nge tumizura ungana kuri muri we didegenta oya singikiganza kuko nakiriye umwami yanyigije ibyaha byose muri bo cyampinduka Musa nawe nyibutaramwakira ntugira ubwoba bwo kumwakira aguhindurira ubuzima ngakudosa ubuzima budashira shira Christ in me the hope of glory proso kumai impemu ya je yamatanya ni yawe proso kumai je muri we naranywanye nawe proso kumai ibyari muri we ni jewe nakawe go proso kumai Kuproso kumai unisitadaba ko yari yanapita mu wewe mutima kugira ngo zoze gwishuru bwiwe bwize ngo kamere kankoreramo tubuyagize umusuzo no singirida singitinya kuko je ndafise uwo mwana naho imisoro yo kwitaki gatemba doko amajenguruka no naco magarika no mu miza ndamurika gori Gota kumusaraba ngo birarangiye ndizera neza nakekiranye ubuzima nakiriye muri we kubuza kayangana fize ubwiza buvuye kumana no tevite tizigiro burega yesaranguda proso kumai impemu yeteye amatanya ni yawe ngo proso kumai ngo te muri we naranywanye nawe proso kumai ibyo ari muri we nibyo tewe nakawe ngo proso kumai proso kumai proso kumai That's my son. Merci beaucoup. ego ewe genereza kubigize neza cyane sinzi ko warose commentaire But simplement je nibaza ko wo kwameliora articulation how message kiri mu byoroshe uretse kuza kwikata koze cyane bari gushaka kuvuga ikintu abacumvikana ikindi gihe bashobora kukivuga wapfunze Merci beaucoup. nta gihari kizovuza Yesu kumuramya umwami wanjye nzamwumaha imyaka irenga 100 dufitanye umwana munini urenze ubujama aho nciye hose twatugina ingenda nahuranya sinje nkiriho rega ni Kristo muri je nagizwe umuco wakangonze kwisumurike bwa bubasa bw'ubumana bwari muri we narabuhawe rega kuko buracyari muri nje bayeho bwa buzima bw'akabebe butagira icyaga iconze nuko byose Yesu yabikemuye yampaye bwa buzima bw'amagara meza kirenze byose zikuje na byiza kama byose nkeneye anegurira imeza imbere y'abamvuga nabi niwe muzabibu w'ubugingo nanje nkabishami uwo kwari muri nje sininyaba mvuga nabi conze nuko nkikujwe n'urukundo rw'uwo nyagasana mdangi Yes kuri bose Yes kuri bose Yes kuri bose eshe tugende Yes kuri bose GM kandi ikintu navuga ukuntu akoresheje beat muri telefone c'est bon mugabo ukuntu wakibagarika kindi gihe ari muri competition biratibura amanota wakibagarika nizera ko bategereza kuba baje babiteguye neza ikindi ni bon urafise confiance
Nubw'ibyo wambwiye ntarabishikako, nzi yuko iyo uvuze utisubirako, sinzotsa ibyizigiro nzizigirako, utameze nk'abantu ngo wisubireko, ibyanyiyumvirako ntabwo ari iby'ibyago, nibyo kungirira neza, nsiko ibyiza n'imbabazi bizo nyomako, ntazigera netereza, sinzogarukira hafi ndushika kure, kuko mfise ku mugambi, ibyo yambwiye ni ngombwa je nzobishikire, ntakizonshingira karimbi. Ce que l'œil n'a jamais vu, ce que l'oreille n'a jamais entendu, tout ce qui n'a jamais monté, auquel de l'homme Dieu l'a préparé pour ceux qui l'aiment. Hingeni joro n'umutaga jewe ndamwama mu vyiyumviro, ntungisizwe n'umugisha atanga utungisha utarimwo umubabaro, sindinda kwiruka inyuma y'ibintu ivyanza bimpera mw'itiro, ngendana ijambo rimbwira ko Imana yamaze kumunda imihezagiro, namenye ko mfise ubuhoranyi yumvira ko amajambo ryose niyo yama amvuga ko ingwara nta bubasha zikimfise ko yashushanije mu ciwe kiganza, niyo mpamvu nanje ubu nirata ko mfise unkunda kongera akanyitwararika uwariwe data kubw'urukundo ankunda yankunze je ntamuzi, angira uwiwe mukunzi, samuragwa mu bwiwe butunzi, ubu mfise amahoro atemba nk'uruzi, kumuva ko oya kumuheba never, nzigumanira nawe forever, azoguma mbera nk'umudriver mu vyagaguma sova forever and ever, niwe nzira kuri n'ubugingo, niwe riba ritembamwo urukundo, twamuva ko tukajahe ko ari we afise amajambo meza kandi y'ubugingo. So ikintu je novuga kuri Dio ni kwanza ni kugushimira, abantu bake baririmba rap bashobora kuririmba agayibongoza nk'uko baririmbye ijwi ryiza, bashobora kuririmba R&B, bashobora kuririmba rap, no muri cya gihe umuntu akwitabira atabonetse bashobora kuririmbana ishengero ukarifasha ukavyikorera yonyene, iyo ni intambwe nziza. Uraje naza kandi buvuga ibindi mugabo cyenda gutene. Bo jewe ikintu nagomba kuvuga nuko hape yawe itarisa neza n'ujya mu gihe waduhaye, ndiko ndagerageza kwinjira indani ngo numve beat wakoreye kuri mudiho, ni petetse ko ushobora kuba ari ibintu bibiri bidasa. Umva rero waducanze, urashobora kuva muri afro ukajya muri trap kibira bawo, rero nyene merci yes kuri bose, yes ahantu hose, yes mw'isi yose, yes mu bihugu byose, yes mu mabarabara, mu mazu, yes mu buzi, mu mashure, yes ahantu hose. Petero yavuze two kuva tukajahe, nanje mvugeni hajyura he mutamufise, kuko muri we ariho honyene buno buzima buri nisiguro, ni wavura ingwara zozo z'imitima, akakoza amosozi yose n'amarira, akaguha umunezero isi idatanga ivyaha vyawe byose yakavyeza derere. Basawura bagira ba Paulo, umwana w'icangazi kamugira uwo mu rugo, baje bakabahindura kabagira ngwino ya umujena akunda Yesu. Safi. Safi. Boss keje menda amajambo yose uvuze ndayumvise atakibazo bintwaye, donc nta ngorane mfise kumva amajambo riri byose nayatahuye. Sase boss donc iyo ibistese rero kumwe na high message de na bikunze cyane, kindi nyene ugize bike udura du PH nta kundi nyene. Merci. Imisi yose yukubaho kwanje, sunamurira amaso kuri wewe, wewe mutabara
Alice imeze neza cyambere kugira self confidence umva nyine urabona ufite gitari yawe deja aho ufite amanota menshi rwose kuri jewe mugabo isigura ko uciye ugira gutya nyine twari twakurungitse mu Bushinwa kuri stage tuzana igikombe tugire nabi hanyuma rero naho bagize note itariyo urayibemeza ko hariyo Zabaga ati inote niyo bijanye n'ibintu nyene nagiye twakoranye repetition convaincre donc kuba convaincre abo bantu uri imbere sine bisegeje byawe je nari konzi yabivuze byose nibyo nyene ngo tweni twakoranye nawe repetition kandi hari akantu waje se kajya kantu iminsi yatageza na kantu hiwa imagine hari akantu gatese so twagiranye repetition twe nawe ubwira ngo tumenye ko hajya ahantu wari wateguye kuvuza ijya code so bari kudusomesha kwe tukigira so nudusubira ubundi munsi guca sarisha bandanya kujya nyine bari muri ritme yari imeze fresh byiza Singifise ubwoba nokuri ntabwoba we yangize uwiwe ubu nsigaye ngenda ngara ndimwibarabara je naco nicura afashe ukuboko nukuri we ntandekura twahuriye mu mwijima mu ndahari inzara nego ugutwi ijambo maze rirankorera ntiyaravye ko si vyaha n'ukuntu nambara yaravye ico yokora maze nanja nkura mu ntambara hip hop yampaye flow Yesu nawe mu bugingo ubu namanezerewe kumura ngo mwijoro no mu gitondo niwe yazanye umucumuri kandi muri we sinzigera nyiganyiga sinonyiganyiga hora ndigadiga muri we niyo nakiriye gukira n'umwana w'Imana aragaje mu vyaje rivyajaragaje yonde bukiwe n'inkomezi zanje n'uwaje wo mwami n'izaje manimege marashi yogeje n'ivyabyanje wanje hose niwe yiganziye mu vyanje we yangize uwiwe nanje ndamugira uwanje ivyo kubaho nk'umuja cy'ubunara vyasekera je nagenda mpumiriza Yesu anambona arampumuriza ndimumugisha ubusini cuzanibera muri we neza sinakiri bije nakiribiza muri we n'ukuri navyo kwicuza niwe yankunza arazana mu rugo gurukundo neza na yiwe maraso ku musaraba igorogo tanagura mboso yaje ku maso nyita D O U B L E D mu majambo yose nyita double D sinavyawe no mubiri navutse ubwa kabiri iburyo bwa data maze burya jewe niho ndina vyakarimbi naronse intsinzi simeze nka kera ubu nahindutse ukundi navyabakinzi ubu ndabizi ko ari we yahindutse mazambere umurinzi ngize ndabivuge vyose sino biheza ni we yankunze maze nanje arananyiyegereza ku musaraba niho vyose yabiheza avuze birarangiye shetani aratekereza koko nivyo koko twese twiyungeko tuve kuri satani ntaco twonamukurako Yesu niwe nzira itazimiza y'ukuri n'ubugingo abamakiriye bose twese duhetse no ku mugongo Official. babigize neza cyane umva reaction wayibonye sinkana commentaire ndende tukeneye wewe negereye intebe yawe nzanye ibimazi by'amashimwe muririmbira indirimbo nsha y'amashimwe n'icubahiro niwe ubereye gushimwa we waremye isi n'ijuru niwakira icubahiro we muhwanyi w'ubugingo uri indirimbo yanje mu mababa yawe niho nshaka kwibera mu bihe nzobaho nzamashima wewe waremye isi n'ijuru niwakira icubahiro we muhwanyi w'ubugingo uri indirimbo yanje mu mababa yawe niho nshaka kwibera mu bihe nzobaho zamashima wewe
kuri kino novuga kuri Chris Stars bwa mbere waririmbye utuje uboneka katabwo ufise ni ikintu cyiza kuririmba umuntu atuje tumana message ashaka gutanga itanga byoroshe bakomunika ibyo bakomunika rero ni ikintu cyiza ugiye kugumya nubwo utayibongoje cyane mugabo just byo bakora aririmba icyo navuga sinza Yes, Chris, genda amaze kumva uri kuririmba hari ubuzima yawe muri kuririmba nabitse ko ushoboye gukora ibirenze ibyo sinzi ibituma waje uduha ibyo ndabona rero ni bon bishimiye courage rero n'indirimbo yawe ushaka urashobora kuririmba mugabo izanemo ibintu uri muri competition meme niyo yabizi ko gushobora kuririmba mugabo iri udukuye gutuzana rero mva ka competition ko ndabizi ko iyo iri masengesho cyose urumva nyene gwera umuziki urafise wasiko yawe nyene yafise na kopi yawe iri technique ni nkuko ari abantu mebe nawe bari kwisengera y'abantu utabaririmbishije nk'uko uri kubazana nyene bataza bashobora kuboha amafaranga iyo bakora rero urumva unibaza ko umurongo umukondiktere ntaba ariko akondiza indirimbo gusa ariko akondiza n'abantu indirimbo urashaka kwitwara neza tukadusiga sino Oje kana kikubwire yaho gusa mugandi bisa neza donc ucugira choix papushe ugira choix ikintu ugira utange ko comportement watanze ngaho byo birahuye neza na message akora byo mugabo competition rero mba press tuvuga babigize kandi urashobora no kuba wari gushiramo ibintu byinshi twumve ngo wapi nyene donc ni choix y'indirimbo uba wagize akanzo shika kuja kwa papushe ngenda hano wiyumvire ati choix ngira iraza kuba proportionnel n'ubuhinga nza gushiramo kandi biza message zaba zihuye n'ibyo bintu ndiko ndatanga safi naho zibagira urukundo rwawe ogo wanyeretse igorogota aho wikoreye imitwaro yanje aho niho naruhukiye naho zibakira urukundo rwawe uko wanyeretse igorogota aho wikoreye imitwaro yanje aho niho naruhukiye igihano kindongesha amahoro waracishizeko urupfu runesha ubugingo waragwikoreye imishishago yawe niyo ingizi inkwara zose ze buri noma atari ngaho gato kwete so nubwo ko babikoze neza ijwi ryawe rirugurutse umuntu ashobora kumva message byoroshye ndetse ahantu gusa muri lyrics imishago yawe arano waririmbye intesha kandi ni impesha waririmbye intesha just we si na lyrics ukaririmba ariko ahandi hose c'est bon ijwi rirugurutse irafise technique. Félicitations. Merci. Wademike
kutazigera usigaho maze ucuntegurira ahera ndiyicarira maze ucunyongorera ko wampaye umugabane ng'igihe wabambwa niko kwari ukugira ndabitambukire ko bwanje naribaza ko bitazokunda ko nkizo ariko Imana rugira yiwe migambi yagira ngishikiriza ibira ku buntu ndidegenza ubundi umwami ndumuherezi inyegu yiharije kera nari nduhije ariko ubu ndaruhutse ninavuga ko muri kare kakumaririza Kristo niwe muco namenye ukuri kw'ivyo Kristo yakoze maze kubimenya ca ndavyizera sivyo gusa ca ngirwa ko ndanatura Yesu ndumukunzi ntiratana singisubira inyuma kuko ndagufise simpagarikwa n'ivyageze ntera nje imbere kandi nkayangana Yesu umukunzi nzohora ndakwibuka yuko ari wewe wasanze mu mwijima maze unkudayo kubwo kumurikira maze ucungira kubu watoranije jewe ndi mpwemu ifise umushaha iba mu mubiri uko niko kuri ubusinkiganzwa jewe na kamere kuko nagizwe kuba uwo hejuru ntibintera isoni kuvuga ko ntunze kuko nagizwe utembesha umugisha ntibintera isoni kuvuga ko nakize kuko nagizwe utembesha ubuzima niwe shaka kumera nkuko twebwe tumeze turaguhaye ikaze. Kuduhunga gachenzi. Yesu urakaze. Nawe uraduhaye karibu. Urabizi ko kazi. Ndi Maria wayandikiye. Yagwa. Gana bibiri kugira ngo biriye kuko nimba bigeze neza. So Jeff se commentaire imwe cyambere ijwi ryawe riri hop par rapport yo rap. Donc umva nyine ko yiremeye ari umuntu adifise yazanye n'indi temple charge. Donc temple yiyunga umukobwa. Rero imyandikirire gusa nawe uco byumva bigiraza kumufasha bya kuntu kwamananiye amasinzi n'amarime donc a e donc ukandika imistari ku buryo ziguma zumvikana wimutse ukimuka kugira ngo nyene ntizibe zicanga canze iriho cihe zikagira nyina kandi nyuma ndayitanze utameze neza aza kumutse cyane ku hafi y'ibyo twose ngene bikurikirana bikunze hari amaja mirongo ine igahera cyo kimwe na kuri muzika mirongo ine igahera cyo kimwe bari ine mazi cyane ijijabarozi haya mazi zi ari mirongo ine ikaba yazi ari bikurikira ya ra ine ya ra bice bigira nyine kaje mu mutwe n'umuntu kwamegera mugabo twagize neza abakozi cyane rwose kandi novuga jewe ikindi kintu novuga ni kuno uraraba wari muri Bibiliya cyase majambo kuravuga n'ibintu cyane tuzi neretswe muri ijambo ry'Imana ni ikintu cyiza ukwiye kwankuraje kukabandanya ariko kandi sinzi ko bwari ubwoba uri ura transforma message gerageza uraba abantu babwira unyura hasi pivotari sawa mugabo gerageza uraba abantu nitegereje umusaraba umwe Yesu yadupfirako aho niho natakambiye wazantabare Yesu mwama himbazwe Yesu mwama ahimbazwe ni amaraso yankoreye mu mutima wanje Yesu mwama ahimbazwe Yesu mwama ahimbazwe ni amaraso yankoreye
mu mutima wanje. So ikintu uvuga muri wewe courage ijwi rya rugurutse urashobora kugira tekinike zose ushatse bakonje muri voie de tête kugomba mugabo wameliore just namugira ama sport kugira ngo uronye games imwe soft imwe za kugoye hariho n'indome zimwe sinzi ko baraciye mu ishuri ry'umuziki ariko hari indome zimwe bafiswe baziririmba nka re ariko ntiwayishimitse. So murakoze cyane ubundi ni ikibazo cyo muntu uzenya barigeze kumpishana mu kwezi guheze kujya kuntu rero nari tapise naciye ngenda sarira mu muhogo ubwo rero ijwi rero sinshaka kuronka impuye muziki. Of the goodness of God. Pode commenter nongira kubera ko ushobora gutsinda ino higanwa ntabyo tuzi donc ukagenda i Dubai kuri ya stage yaho tushobora gukaririmbira abantu bose n'abazungu kiba gusa teguza kumetriza stage teguza gukorana n'abanyamuziki bawe gatete mashobora kumutagirana na repetition kuko uduze kaduga ya hejuru kuri ya frequency bashutibuka umunani wawe ataratibuka cyatukuburije ryawe riranyitse donc cari nyikira indani sivyo nitushongere numva no kugira tip technique. Merci. Ni ibyo nyene mugabo Imana izagira umugitariste yaciye amukurikiye ama ikindi pay attention sana ku majambo kuri lyrics niba agenda i Dubai yanike yavuze niya nabandanya muri competition urumva uririmbye indirimbo harimo parties za lyrics utametriza uvuga muri competition haragera igihe hasigara baririmba neza gusa mugasigara murondera igituma hagira umuvamo urumva murashaka abagashaka sanga basigaye basimwaririmbye cyo kimwe tukasha dukenera gusubuvamo tukasha tugohora lyrics ugacumva kubera mwese mwaririmbye neza rero urumva sino ugize neza wakoze cyane rwose. umva naturango ndasaraba umva nivugira ngo ndiyemera bumva mvuga ibitumvikana ngo noneho mu kanya wa muhunga arazambura je novuga nta makuru mugira ico nobasaba mwoza murandeka nkaza ndivugira je sinoba ubwo buzima bwanyu je no hava nsari ndico je mbayeho naho mwe hose nzi byo murimwo ubwo buzima bwo kugwara no gukena natahuye ko burya ukenye n'ubutumwa bwiza mu buzima ntiwigeze umenya wamukiza natahuye kariyo mpamvu wamuburanigo wamugwara wamurira udahagarika umutini Yesu gusa uzokwa muvyibuka abariye kuri deva bamivyama biboze abariye kuri Kristo twamivyama biryoshe wisi byisi byunguka no vuga kubeshe abari muri Kristo Yesu ntitwama turenze twama muvyunguka
twama mu vyunguka naho bwa buzima bwo kugwana narabusuzuguye ubwa buzima bwo gukena nabutaye kure ibyo kuburanirwa byo naravyibagiye fise ubuzima bwo hejuru bunengesereye fise Kristo muri jewe numva amahoro numva umutuzo numva umwidegemvyo numva ndi good numva ndi bo numva umunezero fise Kristo fise itunga ry'akabura rugero fise byose fise n'ibyo mpezagira ishengero isoko y'ijanje jewe ni Kristo ahandi hose ni zero uwirata niyirate ko yamenye uwo Kristo niwo kuzuka niwo buzima ahandi hose ni ivumo. Nibaza yuko next time musasiwe kuri tuva muri competition cyangwa iki ntuzosubira kugira deficiency instrumentale en fait tuva kuri deficiency instrumentale hariho urashaka gusanga ibintu uri kurarapa wowe mutwe wawe wari ufite instrumentale uri kuragira twe ko turayumva tuje tumva umenga wari kuzuragira uko umenga wazuravamwe mugabo kumva cyamba ndakurenganije bivuze ntiyavuyemo paraporo yiki peut-être mu mutwe we yarafite instrument kuko twese two turarapa ubu ufise umuziki wihaye mu mutwe kuragenderako rero ngo kubera ubu ufise mu mutwe je nta wumva paraporo ingene je tubishije akapera twebwe ta muziki dukoresheje rero kandi urumva rap ya kapera irabaho urashaka kuyigira rero urumva acabamo ko kantu rero next time hagufata risk yo kurapa instrumental ihari fumuzana instrumental kugira ngo ukujija ntakujije kuko tumva yo son wofse mu mutwe yo kuragenderako sino courage merci beaucoup kera mu bugingo bwacu narahindagurika hamwe na rakekeranya mazahandi mwisera kera mu bugingo bwanje narahindagurika hamwe na rakekeranya mazahandi mwisera amahoro yesama aruta yonarinziyo none ngenda habuna kuko nize kwizera amahoro yesama aruta yonarinziyo none ndabona kuko nize kwizera mejeje kumwisigira anyuzuza amahoro asuka amazi y'ubugingo mu mutima wanje amahoro yesama aruta yonariziyo none ngenda habonayo kuko nize kwizera amahoro yesama aruta yonarizi none kuko nize kwizera. Merci beaucoup pour les performances. Wow, wow, wow.
Ugira wabo waende mana tuzibere yawe onumutimule mana tuzanishire nibyo shingana abana bawe tugure nshuti icyumba iyo amashimwe yose jewe bon walirudi neza rwose urugo mugabo ikiru cyane oya nicho kiri mfuko Ongea Kirundi. Nakisikia vikuongea ni vigumu. Okay. Kuwa free, imba lugha hiyo unaweza kaimba vizuri. Kwa kuwa unataraga kadete tunazokiona kusikia Kanapaka nasema vingi. Lakini nyimbo ya Mungu ewa nilikuwa nasone kile kitu. Yaani bahati yote ilikuwa tuliimba vizuri sana. Kirundi cha tumaelele penye ulifanya ilikuwa mtu anaimba kwa kawaida. Ametoka kwa ajili ya hii. Lakini bahati yangu kwa ajili sauti nzuri sana na lakini ilikuwa nzuri sana. Next time kama unaweza kama unavihitaji basi unatafuta mtu unaimba kwa hiyo hata kwa unasema hivyo kufanya makosa mengi urumva tuko tuwili tunaingia kwenye ndio kirundi na kusikia lugha kama ndio ndio kama fresh awala tunajua kama sauti sijui kama ni kwa kwenye sauti watu wanafanya sauti ya kawaida labda ni vile normal kuna mchezo vingine Ogo chanenzi ngo artificiel niyo iriko iraririmba intelligence artificiel niyo iriko irabikora sasa abantu bazo AI kabisa bazohigana bwana sasa Hapa jana kusema commentaire ndasa sasa katoi ni hivyo la voix prochaine la prochaine uzogerageze ukore repetition n'umunyamuziki wawe kubera ko numva ko yagerageje kuduga amakorasi en fait wagumye mu bintu biri soft byugaye bifungiye en quelque part bisigura biti yaba hari umuziki ibyo byose wagize by'ama technique na kimwe twabitahura aguma twumva ngo umuntu yasije kuri stage rero numva ko ijwi ntiriguma gipfungura ripfungura ari umwanya wo gupfungura ijwi ryawe n'umwanya wo kurifunga icyo nico bisaba gukorera wagitanga ukiendelea mu competition ni sauti ya soft tulipenda kwa party penye sauti inatoka wazi kwa jipa ilikuwa vyuma vingi sauti inatoka sauti kuna apolije jewe nabonye Yesu akora bituma jenji wiwe mbu wiwe nuwanje ndu wiwe Kristo du we ndabukunda cyane Yesu naramubonye kuko nawe nu wa
je ndabukunda Yesu kuko naramubonye nkunda gusenga cyane mvuga izina Yesu kubera ko yampaye amahoro uwo Yesu bica mutuma nguma ndamukunda cyane uwo Yesu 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 ulinipenda nikakupenda tukapendana Yesu we nilikupenda ukanipenda tukapendana Yesu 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 narahiriwe kubona ndi kumwe n'umwami Yesu narahezagiwe kubona yarampinduye n'ibyishimo jewe kuba narahariwe je ndicane mwegisha ibyisi ntibikindusha abadakijijwe n'ibyinshi genda barusha kanguka hinduka ibikorwa umuyibuka ijoro n'umutaga n'igitumuramuka ijoro n'umutaga n'igitumuramuka be watanze iki kubona ukiri muzima ntabo mungana ubu batakiri bazima bwira umutima ibyo ujya muri rutazima ufata ingingo maze uhindura ubuzima turagushima mwami kuvya mudukorera erega naho twobivuga byose nitwo bimara niyo mpamvu bidutera kuko mamaza izina ryawe kuba tarizi barimenye wabanye natwe cyagihe twari dushonje ubana natwe cyagihe twari turushe mwami maze uraza udushira mu buzima buryoshe izina ryawe mwami Yesu we niryubahwe Sapuria Mari kutashyize ko logo mani Sapuria Yewe merci kuri energy hama nibaza yuko mu bintu bigoye mu ndirimbo z'Imana nuko indirimbo y'Imana nta muntu n'umwe atoyandika ko amajambo akakuba amwe presque iminsi yose aho biza gutandukanira nuko ayo majambo ubuye experimenta ku munsi agacika ubuzima bwawe rero uko umuntu agenda iyo rapoje kugira ejo mu gatondo niyo baza kuyiposta undi mupetera ashaka kuyibona akayikunda ngendo bavuze Yesu n'ibiki nawe nyine akabisubiramo mugabo plus bicika ubuzima bwawe plus bicika ibintu wisomeye plus bicika ugenda si kubera amajambo y'Imana arima akenye arahari mugabo ayamaze gukoreshwa kenshi ku buryo atayisanga ari yagarutse mugabo urumva muri hub kubera happy indirimbo za worship nizikonsoma amajambo menshi nk'indirimbo za rap indirimbo ya worship ukibwira abantu gusa yuko Imana ari yera bose abagutse ibiganza hejuru kubera iryo jambo muri worship nuko rimeze rifite ubwo bubasha rizobwamana nta ndirishobora kurisubirira ni woronka irivuga ko Imana ari yera rivuga mu buryo buri deep gusumba uko rivuga mugabo urumva hapa gafindo kayo nuko umunsi nato ashatse kuvuga Imana ko ari yera Tetrimbo bridge kwenda kuza gusobanura ko muri yo tani gitutu cikibi kibayo urumva ibyo bintu byose ivyo rero biragoye ko je naho twobitora mu zindi ndirimbo aho ndi muntu bikoresheje muga muri bibiliya biri donc no muri intimité yacu nawe mu rugenderanira je na Yesu personnel aho nyine biriyo rero urumva office energy nk'iyo office umwete nk'uyo kuvuga Yesu urakeneye kumumenya gose commentaire ndagwaye umuntu arashaka kwenda kuvumenga ifatanye gose n'ivy'umuziki mugabo uri ku muraperi abaririmba gahogo barashobora kuronka uburenganzira bwo gutrisha gato kuko urumva ko play yabo avuze mwami imbere yawe uzico ushaka kubiheza ashaka kuja muri rofi jewe nawe ibyo sinahenda uwo murongo muri rap si n'umurongo umwe alors que ku primo ya rap 16 rero urumva twe dukeneye kugira amajambo menshi turatomboye turi mu bwami y'ijambo ry'agaciro na jambo nawe dukorera donc twe Yesu dukeneye kumukonsoma pakore tukabandi bamukonsoma mugabo kugira umurape ifo kumukonsoma breve rero wakoze gose iyo niwe jukiza gawe ndatangazwa n'icubahiro cawe ndatangarira ukwera kwawe nkarengerwa n'ibyiza ukora iyo niwe ubwiza bwawe Yesu ndatangaza n'icubahiro cawe papa nkatangarira ukwera kwawe nkarengerwa n'ibyiza ukora
ibimbamwo byose vyature ibinkikuje biremeza twese hamwe turavyizera ibimbamwo byose vyature ibinkikuje biremeza twese hamwe turavyizera n'amajuru arabizi kurima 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 yeah kurima abanze nindira abagire commentaire sima bisanga ngize by'ubufana je naryohe nindira abahinga b'amajwi bagiye uko urorongora ruwaje misengero oya kare ndabiruka kera ubiruka kera yego kera cyane ngira nije rero nkarigwa no kumva presence y'Imana ariko reka bikirengira abo bazasengera unataka upasteri usengera hii muri sabauti jewe ariri ibintu bisurenga arabize facilité yo gukurikira cyo gusenga arafugiza amatekinike nayo nzi ko amatekinike atabyiza ahubwo nayo nzi ko ebana weye we ni muguru de ruanje direct ebana kwa nguvu kwa upole direct wanza kukubite direct kabisa namtangia na kiongozi kwa jari mutarurimo kweli hiyo capacité yo guprovoquer atmosphère facilement muri twese ni jene active esprit ya jiri nyene ya makali sinzi ko umuntu abaza ibintu byo kuririmba jare mfashwe mugabo kuri ugitangura kuririmba ijyambere nariko ndaririmba nari ndabanumisha abana ngovuga nti sinyonika ariko nayo lakini yaburi kuri babamba bakuru abantu bamboye ko nabo bari baryoheye rero reka bagoye commentaire ntinya gutanga ku mwe obite jene umusije nabo Shine Chambere merci ugize donc ugize performance irimo ibitego bishiki donc biragoye kujija biri fond parce que nta bintu birenze wagize ngo yitege imitego nawe cyane natwe ngo ugire gutya ngabo je nashaka ndakubaza ibibazo usanze umuririmbyi ukora ku giti cyawe urafite platform donc ukorera uramaze gusohora imiziki yawe okay ukora umudiho wiwe cyane donc worship and worship canke amanani amafu okay rero urumva ko nawe uritanganiye ndibaza ubonye ikirere ukeye birashoboka ko donc Imana igeza guha abantu genda wongereza abantu mwishengero muri commentaire nogira imwe ukorera bera parce que je nabibonye neza ko kumva donc uri ngaha indani muri wowe umuwoshi akorera abandi mugabo kuri stage sihuri donc muri kuri stage umuwoshi tumenyetse nyine twaho ariko arakora ibintu ndirimbo bisha byibonekeza so nico ibisigaye warimbye neza so ikintu navuga kurimbisha umutima nkuko abandi babivuze nicyo kintu kuri principal kandi ukwiye gukomeza nkuko wabikoze ariko ugenda ukore amatravail kugira ngo ijwi ishobore kuduka numvise uriko uraririmba just hejuru yurakwepa ugende wongereze rero kugira ngo just ushobore kuba capable kuririmba haba hejuru
haba hasi mugabo ico bavuze ugikumba ukigumye nka nkama kandi namba ari gusenga usenga ubandanye Yes, je nibaza yuko intunganyira urazamanasi twese twahamagariye kuririmbira hejuru Anase ni coach so kuririmba neza ntibisigura kuririmba hejuru kuririmba amahaya sibyo bikubwira umuririmbyi mwiza ico kintu catumye twese tumera gutya ugumye cane rwose ariko kandi ntugumye ugikoresha kuri YouTube na Facebook Eglise iragikeneye karibu mu kwaya save abantu b'Imana urashobora gukora afrobeat urashobora gukora ibindi byose mugabo uri kurasevana n'ubwoko bw'Imana muri iyo sayi kurasana ya merci beaucoup reka rivuga ubutumwa bwiza biciye mu deho wa rap reka mwami wanje ndagukurira inkofero kuko ivyo wakoze binyereka karorero wankuye mu mubaba unjana mu munezero niyo mpamvu ntazoti ivyizgiro so mugende isoko ry'umugende muri bwa bwigenge Yesu niwe bwenge niwe atanga gahengwe abamukomoka ko twese turahiriwe ntaco dukihani Yesu niwe agira neza kuba mwizera kabakomeza kabaho ubuzima budashira je mwanezerwa nivyo ankorera niyo mpamvu nahisemwe no kumukwirikira aranyikundira sinzo maramara sinzi kera nibagira asante sera bakunda ufise ego hewe urakoze cyane kuri energy jewe umuntu akoze ibintu mugabo akabikora yitanga je cyambere kinyoye bari umuntu abazi no gukora ibintu mugabo aje ukamengana umuvumvyi agakushira amaboko inyuma Yesu babipfuye rero boldness ubushizi bw'abanga bwo ni energy wakoze cyane rwose sinzi ko aba bafise commentaire cyane bakiri barafashwa n'izina ryawe urafite commentaire wakoze rwose abakurondera barira ni benshi kubw'ibibazo bibakikuje kandi nanje narumwe murabo ariko sinzanywe n'ibibazo zinduwe no kugushima nzanywe no kurabu bwiza bwawe nje kukubwira ko ngukunda we undutira byose kuko kubana nawe ataco no bigereranya we undutira byose kuko kubana nawe ataco no bigereranya Jendo wajewe bakubonye kweli neza ari jugiye ri muri distortion kweli abana uni coach nawe umukoci w'abaririmbyi ntiwigisha ibintu vocale n'ibiki urabyigisha So, commentaire yanje so commentaire yanje ni donc wamenye gukompeta nta bintu nta mutego witeze wewe wabaye juste uratugira ibintu tuzaniye aha vraiment urageze uzi competition mugabo cyo mbona coco naho mu coach next ushire kwindi niva mwana rero ngo wabaye ibintu bimeze nk'uko nta buhinga bwinshi nta birenze nta kwita gutego juste imbere yacu rero mugabo
ko tuduga ntuzenya iwana nawe duza choice ya song ngo iyo song ni favorite yanjye kabisa ndayikunda sana gose so next time iwana mzetu duete song mwana hivi kubera performance urumva ni competition hariho nigeze kubwira ni turu ya kabiri bahagenda harasigara bazi kuririmba gose kuko hagenda hazogera igihe niro tuva ari wewe nunda yarahavuye mukanye yaririmbye ibintu byatwe pression ko nyene n'unyuma yiwe arigere muzamusigaye muri mwebwe mwenyene umva kizo batandukanye ntizobijwi mwese amajwi yanyu yatwemeje izo twe batandukanye ni performance yuko nyene indirimbo yawe wayiririmbye no sinzi gene nza kubisigura mugabo urumva ni wowe kwiyumvira ngene ti konzi ivyijwi kurumva umunsi wa mbere uririmba ushakora rwose compliment nk'imeje kuko ubu nyene kujigira ni byiza fresh mugabo iyi ndaguhaye ni muri ndamaze kuyi abantu bane ko dutanguye c'est vrai tugeze kuri 21 bane sikirenga gose mugabo umunsi uzomusigaye muri abo bane canke ushaka usanga n'abasigaye bose umunani bafise ayo majwi nyene difference zo batandukanya ni iyi izo tuma utandukana nabo ni iyi niho rero competition kizira umva uciuza next time ugatora indirimbo peut-être igenda bukebuke kuko nyene swat ifo kuyumvira gute uza kandi kudukwiga kuko ijwi habaye izindi hashaka kuza umuntu gusa kyongeramo akantu gato gusa hariho umukobwa yongeye mu ndirimbo tusanzwe tuzengeramo kandi kaza ko yagize ibintu by'ubwoba n'amasoni n'ibiki tetengira ngo yafashe risk yo kwivugiriza yafumareka bakamuvugiriza sinzi cyabaye ngabo yafashe risk yakimutandukanye n'abandi directeur rero umva ko gufata risk ifo kubahuka ifo gushiramo ikindi kintu ijwi ni ryiza mugabo surprise tangaza kuko amajwi meza ndabizi no munsi muri buri turasigarana ashika 6 y'igitangaza akoze cyane We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. No beside you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your throne. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. No beside you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your throne. No beside you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your throne. Materi ya mbere yadutinye nibyo wadutinye nibyo wakwefye ucogira kira ruya canke waravye kamera kugira image igende neza yakwefye twege dusanga yatoye kamera sino ijwi ryawe nyene riri hafi na hafi ntaco bitwaye nk'iryo nko muri studio twebwe turyakira rwa neza byinshi ngabo iyi ni competition tegerezwa ewana mugani wa nyanya akoresha ikintu ngo betting tegerezwa kurizana donc abantu bari betting ireko bagati je ndazi n'uburya ku buryo tubuharira confetti mugabo sino nka ntabuharira ari nimba neza bimeze neza bamuhaya ngaha ya nana ko bigenda left for the next tegura competition sivyo bibaye ngombwa uzana umuntu nawe akuvugirize kugira ngo energy yawe donc pasi utange igisumba ngaho yeah yes Tujye novuga kuri Sheila so ijwi ni ryiza mugabo rirabuze ingufu energy inawongeze ibyo ukora kugira ngo ijwi rigire ingufu kandi uri ngaho kuririmba just urimbe tuboneka ari huri vivacité ngongera byabaye ko aragize ubwoba
bategereza kubwikuramo n'ikindi gihe uri imbere y'abantu cyangwa imbere y'ishengero cyangwa uri kuririmba ariho hose ubwoba n'ikintu gihinduza umuntu ibintu yateguye agasangiza ibyo atategereza gukora. wakoze. Uhoraho niwe muco wanje n'agakiza kanje notinyane, niwe gihome gikingira ubugingo bwanje n'inzira zonse butu. Uhoraho niwe muco wanje n'agakiza kanje notinyane, niwe gihome gikingira ubugingo bwanje n'inda zonse butu. Naho ingabo zosagaza ngo zintere umutima wanje ntiwotinya na gatoya intambara yovyuka ikangwanya no muri yorema no muri yorema no muri yorema no muri yorema ubwigisha mbere nakunze kungene wahireye hasi hama ukagira octave nziza then ubwo no kuduga hejuru cyane habuzemo energy ikwiye mugabo navyo ndabihabura neza uri kuravuza gitari uri concentre ku makoro byose donc kuri je vraiment nta kibazo na kimwe so rero kare for the next ongerako yaje muri twebwe ariko ntitwamumenye, yatubwiye byinshi benshi ntibamwumviye, yakoze ibitangaza ariko ntitwamwizeye, nubwo twari abanyabyaha yaratubambiwe, kuva ndamwizeye byose narahinduye, ubundi nimba mvuga ko yakoze ibikomeye, nibutse ibyiwe reka mfate brike nandike, kuko ibyiwe biryoshye kurusha inzoga y'impeke, abatabyumva ngo tuzigorogota ndabereke, abanyabyaha ingeso zanyu nimuzireke. Umva yo mwami Imana ndaje kugushima, uri Imana nzima, uri umuco mu mwijima, wandutiye byose mu buzima, akirisimwe rivuye ku mutima, ndi kumwe nawe Yesu umutima urarema. Jesus papa you are my redeemer, nubu niwe sima kuba nkiri muzima, uri umukunzi mwiza utigenda undekura, uri umuco mu mwiza ugenda umurikira, kukugira muri ivyo bindi ndakwiganyira, bigatuma ndusiriza kwama ndakwizera. Umva haleluya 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 haleluya, Yesu Kristo niwe mwami nzokwamaze nkorera, namenye neza ko atsinzirira mu kiyaga gitukura, ni wabandanye umwizera Yesu Kristo azokora. twari tukigira n'abandi la prochaine uzane beat parce que sinoshaka kudefinisa neza ko ari trap ya bien ko nagaragaje kuyisikana numva nta iratagaguritse donc ivyari biriko kuri beat yawe waduhaye, twe twagaragaje kumva swate wari ufise mu mutwe mugabo twiyo waduhaye ivyari biriko neza. Sasa la fois prochaine rero uyizane beat hama ibisigaye vraiment ura n'abantu bocubica kweri batakiri umwami Yesu misiri n'ibintu urimo vraiment yari ijisho ryawe kweri ni umujeshi basi navyo nabikunze nyene. Thank you. Risi na usanawe ngami ngami
bisa n'ibyo wakoze mana amahanga yose waremye azoza gupfukamire mwami uhambaye mubyukora byose uhambaye mubyukora byose uruhoraho uruhoraho Coach Fabrice, merci beaucoup. Uramaze guca mu ishuri ry'umuziki? Biga kuririmba? That's why turi consulta uyu mujama. Ni commentaire, umva twe ngatuvuga commentaire ikibohindura cyane uhindura. Kubera ko ufise ama vibration full 90% y'ibintu byose uri kuravuga. Amajambo nk'ubu yanyize message bitakaje donc ntabwo ba vibra hose. Ama vibration aryoshye alfe kumatera neza. Hano igihe atabakeneye. Kandi ahora natwiba kubera plus vibra plus mpemu tutumva ko tazufise. Aburi kuyorohereza. Haba harimo kuyorohereza cyane. Mugabo kandi si byiza basi. Si ntabwo biryoshye kumva nyine ama vibration menshi. Donc kiretse tugize competition y'ama vibration abantu bagira ama vibration menshi niho uca uwa mbere ngaho nta muntu nakurusha mu bantu bose bacinga mugabo nyene barazimana ntabwo ari byiza niba pasa rero canke ejo tukabandanya icuze wagikoreye ko wisi ikurikira utegeza kutwemeza iyi ni competition twemeze gusa kubera bumva batwemeje mu vibration gusa ibindi byose washize ku ruhande tugenzo vibra ngo bisikeze sinana hamwe na attitude yawe rero aho hantu hagaze kuvugisha kwagaza aho nyene rero urumva turi mu gikorane ntacyo byari kuba bitwara kuko n'abandi bari kuba bahumurije ko barasenga ngaha turi muri competition dushiremo mu ndirimbo yawe buja giki urumva ntabwo bitandukanye vraiment ni challenge ya competition niyo kuko kandi ibyo muri competition nibaza yuko ntacyo bideranja ku byo ugirira mu isengero nimba uhora uririmbira imbere y'abantu mu isengero naho nyene ubuja kuko urumva uri mu isengero uhagaze ukorera n'abari ngaha n'abari ngaha n'abari imbere yawe urumva uko ubuja bose urabafiza participe donc urumva no ngaha ugumye hamwe mugabo uzura buja ugiye ukurashaka kumwega nkagukurikira usuye kagera nkagukurikira uzi geste mu maboko ukatira attention yanje mvuga ni kunyemplika mu bintu byawe ni kunyemplika mu bintu byawe rero urumva naye majeste yofasha iki amwe umaze kuri commentaire atanze bitreze neza cyane kubivuga icyo mvuga Fabrice cyambere na mbere courage so hari ikintu gikeneye ku muririmbyi sport je nabonye kuyikora kuko nta muntu ashobora kuronka vibration nk'izo zose agakora les abdominaux andazikora mugabo nkuko bandi babivuze ugabanye si hose yashiramo vibration nk'izo zose ahandi uragira ama cascade just harano usanga winjiye muri bwana zago usanga imbiye mu mazuru nako uravuga kosore ubundi ijwi imeze neza bishiremo ingufu kandi cyangwa urondere abantu bashobora gufasha simako je mu ishure hari abandi bantu bashobora kwigira ko kuri Facebook cyangwa mugabo hariho n'ikindi kintu bakora gira kiri très important wakora control ijwi yawe yari control mugabo le geste ama geste ugira visage urabe ntibibe exagere kuko hariho ukuntu ushobora kwifata mu maso ugasanga biradirangije abantu ntibakire na message bagomba uratanga bivanye n'amageste urekanye mu maso so ikindi ndangiza amani communication yawe n'umuntu ariko akubwira cyangwa n'abamuziki muri rusange hari ahantu hagenda
yes sinzi niko yatari bisi mwagize waciye mu nzira ziwawe agaca guma ngaho ya code iza gushika mugabo wamaze gukata quelque part which was hari igihe bya wagomba wamenga uravuye muri ki kandi kiri juste kubera ko utari followinga iyo timing yiwe kubera ko ngo byasaba ko bari bakurindira yaca gutora kuri timing ko ugezeho so ifo nzira tanzwe Murakoze cyane. Yo, Joshua w'inshuti y'Imana, bwira mbega ninataha iwacu nzimana, mpemu nitwe Bisirayeli, shaka kurengikana hana kira akaboko njabutse imanga, uhoraho yakugize intwari, jabukana uruzi Yorodano nkiza amana no kubura umanga, wabaye umufasha wa Musa reka mukubere, watwajije ubwami jewe nzoba umukomisere, aho wagishize niho nzohonyoza ikirenge, nuwangira inke ndenzurira ibiti mu kirere nkubwire, aha kwisi ivyama bitugora, vyinshi ivyama biducanga, mbega Imana karanga, najunyibira kabanga, mbega kwirukira kunyonyishu canke kwirukira mu mahanga. Iyo nyishu watsinze umwami wa Yeriko hayi Yerusalemu Horuma hamwe na Heburoni, utsinda Megido Haradi Kedeshi Beteri Tapuwa Sharoni, Makeda Ribuna Rakishi Gederi Heferi Gederi Madoni, nanje bunganze Jahumu Babylon, ubutumwa bwavuye kuri GO, wabutanze turabishijisho, ku mabuye pibiri y'agaciro, nubwo benshi tutabishize mu byumviro, nega cegicaniro, ubu ni kirabo, wadutanye ibyago, gushubunda gukeneye yari intango, nubu sikemu, turetubaha abasokuru, Ezawu na Burahamu, n'abandi bakoreye Mungu, bambereye incungu imbere ya Kristu muri iki gihugu, inyuma y'ibyo bihe byose kubiye imyaka 110 hatiye, bisozi yefura yimu nkuduze tukuvuga gusa byari bikwiye, uhoraho yakuduza amapete, rero nanje uzunkuru ubunebwe gutsindwa bihere gutsinda mbikore. Ndakubaza ikintu, urumva ngira ku matera agize ko ndi muraperi, abaraperi dukoresha amajambo menshi mu ndirimbo, mugabo urumva turi mu isezerano rishasha tuba tuvuga Yesu, donc Yesu nibwo ari principal muri message yacu, donc objectif est kurapa amajambo y'Imana, ubutumwa bwiza mu kurapa, ubutumwa bwiza nabwo ntidukompoza ubwacu, yego turabiha marime turabiryoshya mugabo biguma muri nozeri, performance yawe igize neza mugabo wavuze ibintu byinshi bidatahuriza wavuze ko Aburahamu yatubereye incungu imbere ya Yesu, Aburahamu nigeze atubera incungu, urumva ifo ku message represent urumva urumva rap irafise agakode ko gutrisha flow iryoshe, abantu bose urabatwara, abantu bose urabatwara kuko deke ugize flow iryoshe kandi umva wayigize iryoshe cyo tumujije bagukomeye amashi, mugabo no babaza ibintu byinshi bavuze batumvise byinshi gose, ni kuvuga urumva. Rero turi muri competition, mugabo numva je commentaire yanje ngira sindagira ku competition gusa, ndagira ko nzi yuko uri mu artist nimwe buri mu mezi make cyangwa ne wiki je nawe tuzoba duhura, swate dukorana ibica nk'ibiriya, ndakurumviye commentaire ndagize ku bwa kazoza, sindagize ku bw'uno munsi gusa. Donc ukompoje couple yawe ya rap, nimba swat ufise umuntu agukuriye mu by'impemu ashobora kuba juste gusoma texte gusa akakubwira ati yewe yarabagaha ubigire neza iki ibintu nk'ibyo, donc abiyo kote ibindi ko uvuze imisozi yose bibiri vuga je sindayimenya ntacyo bitwaye, ndumva ko rukubwira ibyo muri bibiri, mugabo numva rero uvuze ikintu numva umenga kiko kivuga ko dusindi incu ari inzindi njugu twagize zitari Yesu, vuga izo ncungu zindi ni bande, urumva kandi urumva zihejeje kugereranywa n'umenga na Yesu nyene, umva niyo party gusa message. Donc next time amwe muri competition ubandanya couple uzo presenta irasire ko ari umuntu yakosora agukuriye mu mwemu, abwira commentaire acha kubiraba kabijije mu maso y'ijambo ry'Imana, ubutumwa bwiza, sino performance yari nziza, commentaire kuri message gusa. Musi icyo twababonyemo twese twabonye Imana. Courage rero, ibisigaye ni igikorwa cya jiri, ariko igituma uvuze kuri no video n'abakurikirana n'abasanzwe babazi bavyumva
bafise akazi ko kubaha amanota 30. Aha rero ni mwebwe kubera iki twabishizemo, biturota gusa muririmba bikamenyekana mu nzu wanyu. Turi muri monde ya digital, monde ya internet, naho atari tuganza mu ishengero. Abantu benshi badukurikirana bari hiyo. Video ni yaduga, shira kuri page yawe, shira kuri link kuri stati yawe, bwira abantu bawe bagire commentaire. Ari igituma kirahari kuko mushoboye kuronga amanota amwe tukaza kuraba mbega uyu wewe ni gikazomarira benshi ko azi gukomunika public yiwe. Icyo nico tugomba tubasabe. Turabizi ko ari abazi internet kuruta abandi, muvyigishe kuko mu isi tugezemo nizo tala mufise tutabafashije ku affronta internet twoba turiko turababesha kuko naho mwoba bambere ejo mu ishengero tutabigishije gukoresha internet kandi twabigishiriza a partir izo telefone mufise kandi bihere ngaha nyene. Icyo ni kimwe cya kabiri, nuko tugeze muri final hazoba umwanya w'amanota muri public. Vyojoha yuko familie yawe yemeza yuko uri muri competition, na kintu kiryoshe ko kubona umuririmbyi papa wiwe mama wiwe abavukanyi biwe bose bamuherekeje. Ivyo rero ibintu uzomubwira le 12 ni ibintu utangura kumereka ubu akabona uyu umwana wanje aramuruta. Nico twagomba tubabwira. Hama program yo munsi tubakeze abashoboye kuza ku mwanya kuwa gatandatu le 16 tuzindutse tugashikaje saa 1 duhagurutse saa 2 na saa 7 tuzoba twahejeje. Tuzomenyesha rero kuri uyo wa gatandatu babiri bazoba bavuyemo. Jiri yabandikiye amanota yanyu baraza kuyaharura bongereze ko yanditse babyiko tsa kuraba hariya kuri internet. Hama abazorengana barengana. Yabibabwiye umukozi w'Imana Prince mu kubigisha. Igikuru ni Yesu murabo. Kuri jewe mwese muri beza. Sibyo gaye mwijiri. Bose ni beza. Hageze umwanya tuvuga ngo none tuzagwarura gute. Prince hageze umwanya tuvuga gute. Tuwamesha ukuri kuko ari umuntu yinjira tukamara tukavuga uyiko saa 3 beza. Akianza ujama. Roho Mtakatifu imiyaga kwake peke. So mu ncamake umwe wese yasohoka tuzi ngo uyararenganye ariko yinjiye ukurikira tukarengerwa nibibaye. Rero ivyo itume ejo ni wumva ko wabandanije umenye ngo abaciye nga it was a walk. Imana bagirire neza. Turabatuye kumugisha, ndabatuye kubuntu, ndasenze ngo kino gihugu mukibera umugisha, ishengero muri bera umugisha, imiryango yanyu mibera umugisha, cyane cyane Yesu yamamare mu rundi rugezo. Turazi ko dufise ivyo tutashitse ko muzoshikako cyangwa ivyo tuteko turakora muzokora. Turifuza ko mukora byinshi kuturusha. Imana ibahezagire. Shalom. Twabonye ingabire, twabonye abantu baririmba kugeza aho tuvuga sino ngabire zari gupfa ubusa. Ncamake kuri twebwe Constant yabaye umuneze, ariko turaje kugira ngo dutumire mwebwe mwabaravye, mwebwe mwabakurikiranye, mwebwe mwabanye natwe mukura bazino video. Mwibuke ko commentaire zanyu zibatera intege, ariko no gushigikira kwanyu ko tuma bino bintu tubigira binini birenze. Ego ari ubushimo bupanzwe, ariko byo bavyiza baronse bwinshi cyane. Ego hari ibiko biratunganya, ariko byo bavyiza umubiri wose wa Kristo ubibamo. Uvuze umubiri wa Kristo mvuze ishengero, ariko mvuge n'igihugu cyose. Abana abantu bavuye mu hingi itandukanye, umwanya bamaranye ngaha wagaragaje urukundo n'umubano. Ibi biri mu bintu bikwiye gushigikirwa na twese. Rero Imana ibahezagire cyane. Aka kajyo twagize kuri uyu munsi aho mukomera dukurikirana, turizera ko mu ndwiza nimusubira kandi gukurikirana bino biganiro muzoba muri ko muratahura ko Imana igomba guhezagira benshi muri kino gihugu, ariko benshi tegezwa guhaguruka kugira ngo tubashigikire. Imana ibahezagire. Ndabatuye kumugisha namwe, ndanezerewe kuba gusa muri ko murabikurikirana muri bamwe mubabishigikira, ariko tuze dushira inkomezi. Turatumiye abandi bantu, vuze abandi bantu, vuze abandi ba pastori, muze dukore kino gikorwa. Vuze kandi abandi bantu, vuze abandi bagwiza tunga kuko nimba ndiko ndashira mu buryo nuko ari abandi babufise. Muze dukore kino gikorwa dushigikira impano. Imana ibahezagire. Shalom.